Dek kanduang Ungku Jamilah, ubek jari palarai damam, tumpahan kasih badaliah, nan adiak-adiak elok-elok. Pihak ka badan adiak-adiak, salalu-salalu itu, bak alam laweh pikiran lapak. Di nan sakarang tu, hadok ka badan diri den, kaki tataruah inai padamnyo, tabuek karang jo buatan, balam timbago tigo gayo. Kini balam basangkak duo, sabuah sangkak di Simawang, sabuah sangkak di Batusangka. Bak mano pandangan adiak? Tuan Kanduang Lareh Simawang, pihak di kami nan padusi, indak sakik sakik nangko, indak padiah sapadiah nangko, bak pamenan diambiak urang. Tapi, baalah mangatokan, baumpamo mamacik padang, laki-laki tapacik di hulunyo, padusi tapacik di matonyo, jikok dielok manga nan luko. Diak Kanduang Siti Jamilah, sungguah denai di Batusangka, hati den tingga di Simawang. Jamilah indak ka denai lupokan. Karani mati dek duri, bakubua di kampuang Cino. Jamilah talukia dalam hati, antah pabilo ka luponyo. Tuan Kanduang Lareh Simawang, Tuan urang bapangkek, Tuan urang bakuaso, Tuan tasabuik urang mulia. Lah patuik dunia ko Tuan rancak. Tapi, sabuah pintak jo pinto denai, mananti Tuan satahun lai, nantikan anak basikolah. Siti Darahmah alun lai gadang, si Samsudin alun barangkek. Bak tagalak kamatian, kini gatak iduik digawek. Lah cadiak bana kau kini. Ai Jamilah, iko Lareh Simawang. Aden basutan di mato den, aden barajo di ati den. Kandak den pantang indak balaku, pinto den pantang indak ka buliah. Sadang di diri kakak kanduang den, indak tahambek tabulintang. Kau nak tahu dari dalam? Usah den dipatah-patah, tapatah pucuak silatang. Usah den nak kau tagah. Iko pantangan dari Simawang. Tuan Kanduang Lareh Simawang, indak patuik Tuan baitu. Mangatokan denai urang dagang sansaik, urang dagang baibo ati. Denai tahu jo padi denai. Padi denai, padi Aceh lai. Denai tahu jo diri denai. Diri denai dagang sansaik. Pado kau tahu jo diri kau. Tahu diri anak urang dagang. Indak basuku jo basako. Indak bakampuang bahalaman. Indak ado nan kau tagak. Kalau indak sasuko kau, ka hilia labuah tarantang, ka mudiak indak bapaga. Tinggakan nagari Lareh Simawang. Babaliak kau ka Sagau. Mano lah urang tu gadang? Lampokkan kudo nan putiah. Tandakan balado ka lereng. Denai barangkek kini juo. Lengah tadi. Kudo. Tingga kau, den cari bini baru. Jan tingga den, Tuan. Kanduang Siti Barabu. Kaduo si Asam Kubu. Usahlah ayah anak tagah. Usahlah ayah anak larang. Tingga kau, anak kau. Bunuh. Tingga kau. Usahlah dilawan kato ayah, Nak. Itulah kato urang sabananyo. Kito urang tagah sampai, Nak. Ayah, ayah mande cari bini baru. Alah tu bana, bialah. Banyak. Malah kito Sutan. Sia Bagindo? Iya. Pantangan sambah manyambah, sambah dipulangkan kapado kito Sutan. Manitah, Bundo. Kandak buliah pintak balaku. Lah baralek gadang lareh simawang. Duo jo diri Siti Rohani. Alek ko alek rang kayo, rami lah alek sakatiko, rami dek anak mudo-mudo. Lah tagak si Rajo Janang, mambaok siriah dalam carano, sarato rokok nan bagulung. Kok siriah mintak dimakan, nan kok pinang mintak digatok, ambiaklah rokok pamenan jari. Karano galanggang alah tapancang, nan undangan lah rami pulo. Ah, iyo tu ndak bisa alek katumu lai, ya, Sutan. Alah sampai, Bundo. Bilang sajo tu. Dek kami lah duduak surang jo baduo. Kami pai juo, Bagindo. Mananti Bagindo sakutiko. Ah, iyo mananti ya, Sutan. Dah, dah, dah. Dah. Bagindo. Yo, mereka, Sutan. Ko iyo bak istilah urang, Bagindo. Jawi mangiak, kambiang manyisik. Bagindo taragak, kami katuju. Lalukanlah, Bagindo. Jikok lah dapek kato nan saiyo, mari basamo-samo kito manyaksikan silek. Selamat manyaksikan. Sabananyo lai banyak nan ka kito tampilkan. Tapi karano kini ko banyak barih, cukuik silek sajo yang kito tampilkan. Nah, kalau dah marah kito lah. Kini kito arak anak daro nan jo marapulai ko. Alai satuju kito basamo. Ah, mari kito arak. Manolah urang jago gadang, capek sugirolah kamari. Ado ko rundiangan ka denai sampaikan, adok ka badan diri urang jago. Ampun denai, ampun baribu kali ampun. Manolah urang jago gadang, Kudo Putiah. Dah, dah, dah. Kau yang mana, eh? Di Lurah Situkabanang. Dah, dah, dah. Di sinan batua mudo-mudo. Di sinan rumpuik gati-gatilan. Ka sinan Ang Jago Gadang pai. Baiklah, Cik. Kato den ka didanga, bicaro den ka dituruti. Capek sugiro lah barangkek. Jadi, Cik. Manolah urang Jago Gadang? Eh, ini ka pai, ya. Manolah urang Jago Gadang? Hei, urang Jago Gadang. Manolah urang Jago Gadang? Kok tumbuah urang batanyo, adok ka badan diri kami. Nan ibo usah dikatokan, nan dagang paibo ati, alah ka jaleh tu dek Ang Jago. Kalau baitu kato Acik, denai bajalan kini dulu. Manolah nak kanduang kaduonyo, agak kamari anak tagak, ado parundiangan ka mandeh sampaikan, adok badan diri anak. Ampunkan kami, mandeh kanduang, ampun baribu kali ampun. Manolah nak kanduang kaduonyo? Jikok dihino jo dimanokan, tantangan kato ayah anak tadi, itulah kato nan sabananyo. Kito urang dagang sansaina, indak basuku jo basatu, ka malawan pulang ka kito sangkuikkan. Kampuang jambak di baliak rimbo, di baliak rimbo kampuang hilang. Sadang dunsanak lai taibo, kuninglah urang sakuliliang. Tatumbuak bibik di bibik, tatumbuak aka di bibik. Kok sampik alam tampek tagak, bawok bakisah ka nan lapang. Nak kanduang Siti Darma, kaduo si Asan Sudin, lah tibo garak dalam tubuah. Di hari sahari nangko, kok bacarai nyawa badan. Iko pisau. Ampun, ampunkan kami. Pisau pusako ayah anak. Jiko nyawo kito sudahi, mati surang, mati baduo, mati batigo panyudahi. Ndak sanang bana ati ayah anak. Ndak dikecek bana dunia nangko nak. Usahlah kito nan mahalang. Mangalah mande didayo setan dulu-dulu. Turuiklah mande ka pihak di badan diri denai. Denai nak baniaik gadang bana. Kok siang basikola, malam pai mangaji. Denai nak manjadi lareh pulo, sarupo ayah kanduang den. Adiak den si Asam Sudi, usah dilawan kato mande, itulah kato nan sabananyo. Kok sampai kito gadang, malu tak mungkin kito hapuih. Malu tumbuah, malu nan jaleh, luko kito, luko di kaniang, indak mungkin disalakai. Kito urang dagang sansai diak, indak buliah manjadi lareh, indak buliah urang bapangkai. Urang bapangkai lupo diri. Jan bunyi kakak den mande. Mande. Jan mande. Kok taraso padiah di dengkaiku. Tinggakan sajo ku. Nan dalam mata nan mananggalkan. Jan mande. Tu. Surang tu kakak den lai, Mande. Ketek anak Mande gadang ko. Rangek saikua Mande alah. Alun lai gadang lah Mande bunuah. Indak, Mande. Piciangkan mato anak, usah tampak bintang malayang. Mande! Iyo, gilo Mande den. Kakak den lah nyuruah. Oi, urang kampuang, tolong, tolonglah diri den lai. Den alun nio mati bak kini. Indak, Mande. Kalani pai mamagiah. Indak, Mande. Anak ka mamagiah. Den alun nio mati tu. Ayah ang sadang basandiang, jadi marabuik. Indak, Mande. Sarahkan sajo diri anak. Indak, Mande. Ai nan lah mati, kini mati batigo doa mananduang, dek ulah laku ayah duo. Bisa selesai. Mak, geser kursi limo. Sikap geser kursi limo, say. Manolah urang jago gadang. Acik ang lah mati. Acik ang lah mati. Lah mati baa acik den ko, tak ado nyo turun dengan rumput ko, lah dapek den ko. Tadi, tadi, oh, tadi dibunuah dek urang. Sia nan mambunuah, ndak ado acik den mati, ndak ado. Ndak tahu den. Ndak picayo. Acik den turun den pai manyabik rumput ko, ah. Acik ang lah mati. Ndak picayo tu. Wah, ndak picayo. Astagfirullahaladzim. Ndak picayo tu. Ndak picayo. Acik ang mati. Indak picayo den. Tadi. Ndak disangko. Tak aku tu. Inyo lah mati. Dah bagar? Iyo. Alah, tu acik den mati. Aku bunuah acik den, iyo. Iyo, aku bunuah acik den. Tenang. Buah, buah. Awak buah, buah. Awak nak tambah. Ah, mati. Nah, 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 nah. Ini baitu, man. Jan nangih. Kamari, kamari. Siko dulu. Sakik indak tu? Indak tu. Ini kalau ibo jatuah, jan manangih. Ya. Sakik indak? Aku manangih. Kini baitu. Kini baitulah dek urang tu. Capek-capek dari Simawang. Yo, laku amat. Kini baitu. Kini capek dari Simawang. Etan ka ranah Batusangka. Inyo sadang basandiang itu kini. Ni basandiangnyo. Iyo. Kan itulah, tambahan karajo ka bakeh nan jadi badak. Buah sakali tabur lai, buliah nak tahu nak ka kampuang. Alah ka dalam pulang jalan. Lain, tapi dia jalan nak tahu. Ah, carilah kalau tu ni, so jalan dulu, putar situ. Tanyo ka urang kalau ada. Ya. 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 Kalau sakik, ibo rumput, ibo rumah sakik dah lah. Kama kalau dia batanyo. Ya.